Witajće do Łužicy. Rěkam Peter Brězan a sym referent pola Domowina Zwjazka łužiskich Serbow. Nimo serbskeje rěče hraja nałožki jen wosebitu rólu w mojim žiwjenju. Něhdźe 30 serbskich nałožkow su w němskej lisćinje imaterielneho kulturneho herbstwa zapisane. Wosebity nałožk za naše dźěći je ptači kwas. W zymje picuja wone ptački a jako dźak dóstanu słódke srědki k snědani. W pěstowarni noša dźěći serbsku drastu a swjeća zhromadny kwas. Wosebity nałožk w zymskim času w Delnjej Łužicy je zapust. Při tym ćehnje młodźina w serbskej drasće po wsy a prosy wo mały dar. Při tym wone rejuja a hejsuja. Wosebje wjele nałožkow so za čas jutrow haja. W Hornjej Łužicy je jutrowne jěchanje jara znate, w Srjedźnej a Delnjej Łužicy wodučerpjanje a jutrowne spěwanje. Wosebity wjeršk za cyłu wjes je mejestajenje a mejemjetanje. Młode holcy noša serbsku drastu a při rejach spěwaja so serbske spěwy. Na dnju Božeho ćěła dožiwiš w wjele serbskich wosadach Hornjeje Łužicy procesiony ze serbskej narodnej drastu. W lětnim času so wosebje w Delnjej Łužicy žnjowne nałožki haja. Najznaćiši při tym je łapanje kokota. W hodownym času móžeš we wšelkich wjeskach wokoło Slepeho źěćatko dožiwić. Při tym ćehnje młoda holca jako źěćatko zdrasćena zhromadnje z dwěmaj holcomaj po wsy a žohnuje dźěći. Serbske tradicije a nałožki hraja wosebitu rólu na UNESCO-městnosćach Łužicy. Serbska rěč a naše nałožki su wosebity dźěl našeje identity. Dźeržmy sej ju a budźmy hordi na to.